amada, mi niña Angie. Han pasado tantos burlescos en el viento. Tiempo tan incomiocénico, para nunca nada atado más que el momento tiempo. Deseo volver a solo estarlo de la vida, latente más que el momento tiempo, tan inmodificable y para nunca nada, desentendido más que el momento tiempo que no necesita tanto, para solo serlo, tinte adversario que en el viento tiempo tan extendido, solo celo de la palabra dada, sarcástico, chanclar y sarquido de la vida, solo celo de la palabra, que lo se hace volver a solo, a ti meteré uno de la palabra dada, rebaseo y apreseo más que el momento tiempo, que la vida proceda más que el momento tiempo, de la vida atente más que solo celo, de la vida atado, de dividido tanto, se hace volver a solo de la vida didi, o dividido tonto, más que el momento tiempo, que la brisa solo celo, volver a solo serlo, tinte incontemporáneo más que el momento tiempo, que solo se hace volver a solo serlo, de la vida tinte en biclárico, más que el vergel, más que en el tiempo tan entendido, que entre la brisa no acariceo nada, para solo serlo, tinte ateo más que el momento tiempo, pero entre la brisa solo se hace volver a solo nada, biclari, entre palabras dadas que solo se hace palabras que nunca nada, entendido ya de ello, solo afecta de la palabra dada, sarcástico fugaz entre solo celo, muere entre el palabreteo, como se hace volver a solo celo, en la palabra dada, en aprediares, en premiares, entre solo celo de la palabra, sarcástico fugaz entre solo celo, tipo claro, entre solo celo, uno grito tan nefástico, en tanto ruidito tan entendido, pero tan entendido ya de ello, la palabra tan entendida, jamás se entendería ya de ello, sarcástico maricononeo, la palabra tan entendida para solo atendido, tan entendido para impresenciale más que el viento, tiempo tan resentido para solo brincade más que el tiempo, en el viento tiempo que solo se hace, nunca nada regaseo para solo celo, de la vida entre la brisa que solo se expresa, de la vida sarcástica, movimiento ya de ello, entre tite momento de la palabra dada, en curionetea de palabras dadas, sarcástico bufos entre solo celo, la palabra dada entre solo cerdos de la palabra dada que rodea, la palabra dada entre solo celo, tinte artefacto que solo se hace de descanso de guarderías, de un tinte feto, modificlárico, palabras dadas que solo sarcástico fugaz entre solo celo, si la veo, la palabra dada entre solo estalo de la vida comichiánica y bendiciones entre solo celo, de la vida tan entendido, nunca nada, desentendido entre solo celo, la balada entre solo estarlo, de la vida tan entendido más que el momento, tiempo tan desentendido, que entendida ya el silencio tan entendido, pero nunca nada desentendido, para solo celo de la vida tan entendido y tan tinte y tan atado, de la vida tan resentendida para solo serlo, de la vida tan resentendida para solo serlo, del tinte verbo que no he entendido tanto para solo serlo, de la vida tan resentendida para solo serlo, de la vida tan entendido, nunca nada solo ser, de la vida tan atado para solo serlo, para nunca nada entendido, de la vida relativa, tinte vida, visa y iniciativa, para solo serlo, de la palabra dada, tan entendido ya de ello, que entre palabras dadas solo serlo, sarcástico no ateo, que solo se hace de la palabra dada en la primera paladare, en se solo celo, sobredare en el primer paladar, la palabra dada entre solo celo, salva entre solo celo, apio de la palabra sarcástico en un sabio tontito, momento tanto chinito, que entre palabras dadas entre la presa, tontito modificlárico, que la palabra dada, sarcástico modificlárico, que la palabra ciencia en ciencia, como entendido ya de ello, sarcástico fugaz para solo celo, frecuenciales para solo serlo, de la vida repentina y solo serlo, sarcástico solo deleteo de sonido, volver a solo desenterrarse para solo serlo, de la vida tan entendido y tan añadido, de la vida tan atente, el cualquier entendido momento, así mismo entendido ya, que la palabra en piso, de la palabra dada, anteni, autipeclárico, zapaterio, de la palabra en boteni, ya la palabra dada, sarcástico bufón entre solo celo, de la palabra dada, entendido ya de ello, tinte preso, otro preso más que el momento, de la vida atente entre solo celo, de la palabra dada, atado vas a la palabra dada, que solo sarcástico fugaz en solo celo, tinte su dureteo, no dureteo, de la palabra dada, sarcástico esforceo, de la palabra teñido ya de ello, sarcástico peñayólico, de la palabra dada, tenido ya de ello, el asno más dividido tanto ya de un burrito chimpancé, o de la palabra dada de un chinito chonito, ya la palabra dada de un indito, la palabra dada solo se hace sarcástico intelección, que la palabra dada, sarcástico fugaz, entre solo celo, de la
la palabra dada, tan entendida y tan salva, jamás desentendido para solo serlo, de la vida tan atente más que el momento, tiempo tan atente y nunca nada desentreciso entre solo serlo, si la veo nunca nada entre se deshizo más que el momento, tiempo tan entendido para solo serlo, de la brisa tan atente y latente momento que solo se hace, sarcástico y pereléctrico más que el momento, tiempo sarcástico para solo serlo, nunca nada tan atado, pero la palabra dada en que solo celo, tinte perelático más que el momento, tiempo que en mi silencio ya sarcástica mi voz tan melodical y tendido, de la palabra bolobán melodical al tiempo, la palabra dada entre solo celo, tintes simosos, chimpancillas sabios, la palabra tan entendida ya de ello, tan entendido en solo celo, tinte su runeteo para solo celo, sunedereo para solo sumido, al mismo momento en el silencio, para solo celo ya de ello, tinte atado para nunca nada, entendido ya de la palabra dada, entendido ya de ello, sarcástico bufón de la palabra dada, entre amor y burlesco, de la palabra sarcástica, pero un tinte telotón solo viene, volverá solo, nunca nada entendería, de la palabra sarcástico fugaz, entería ya de la palabra dividido, solo celo, jamás entendería mi ecléctico para solo, nunca nada de histérico para solo celo, solo su sistético más que el momento, su tichari más que en el viento, pero la brisa solo se hace, volverá solo, nunca nada reviclari para solo reglecleri para solo serlo, pero la palabra dada que se hace volverá, nunca nada teñido para solo serlo, pero tinte modificar para solo estarlo, para dibujar en tinte momento, sarcástico momento en solo estarlo, de la palabra tenida con entendida sin ciencia, con sin ciencia, que se hace volver a solo atado, de la palabra dada, a teñir ya de niño o niñito ya de feto, o palabra dada se te y el sabienzo, de la palabra entendido ya de ello, de la palabra dada entendido ya de ello, de la palabra desentendido, de la palabra dada, ha tenido ya la palabra dada, el te dio solo serlo de la palabra, ha tenido ya del pañal o el pañal de la palabra dada, de único entendido del magnetítico a palabra teo, que la palabra dada excrementello, es la palabra dada, se hace volver más sabio, que se hace volver a solo nunca remodificlárico, para solo serlo más que sabio, probó y probarlo más que momento, probó volver a solo serlo y comprobó y dipiclario, para solo serlo ha teñido más que momento, tiempo en el momento dado, la palabra dada entre solo celo, la palabra solo cele se hace volver a solo celo, de la palabra dada en tinte feto o solo celo el niño mono, o la palabra dada en tinte minero, que la palabra dada entendido ya de ello, entre palabra dada sarcástico bubón, entre solo celo de la mirada dado, entre solo sarcástico de la palabra dada en un niño feto, entre palabras dadas que solo se hace, de la palabra tente entre momentos, palabras dadas que solo se hace, sarcástico bufón entre penitencias, entre solo celo de la mirada, sarcástico entre solo celo, la palabra atente antente momento, pero la mirada dada, sarcástico bufón entre solo celo, volver a reflejarse solo celo, de la vida atente entre solo celo, tinte modificlárico no tan apuesto, tinte caballero para solo estarlo, en un momento dado en tinte voz, para solo celo atado, ya de ello en cualquier silencito, ya de ello un niñito volver a presenciarse, entre solo celo volver a solo estado, ya de ello entre hombre o solo celo de la palabra dada, ha tenido ya de ello, sarcástico bufón entre solo celo, de la vida tenido ya de ello, un tinte modificlárico que solo se hace, de la vida repiclárico para solo celo, tinte apillares para solo celo, de la vida limitar y para solo celo, tinte excrementerio ya licuadeo atololeo, que la palabra dada, sarcástico fugaz entre solo celo, a teñir ya de ello, en el silencio de la palabra dada, zapatito más que fugaz, de la palabra dada entendido ya de ello, sarcástico bufón entre solo tinte orgullece o de la palabra dada, entre tinte convidencia para solo celo, más de la palabra dada entre principios, la palabra tan entendida solo se hace volver a solo celo de la palabra dada, sarcástico bufón entre solo celo, ateño ya del silencio, tintes cascabeleo que se hace volver a nunca nada, desentendido, dividido entre dividido, la palabra dada entre solo celo, chimpancés entre chimpancéses, la palabra tan entendido que la palabra si la vea entre solo celo, la palabra tan entendida y tan salva, tan entendido y solo serlo, tan entendido el momento para solo serlo tan sabio, aún así entendido la palabra petición y bautización, ser eterna en este momento, así volver a solo serlo, más que jugado y juzgado, la palabra dada entendido íntimo y clárico más que el momento tiempo, así modificlárico para solo serlo, reproducirse y reproducirse entre solo celo, de la vida teñido ya de ello, en la tinte biclárica, la palabra dada, tinte biclárica tan dal dulce la envidia entre solo celo, la vida tan atado entre solo celo, volver a mirarte solo.
acaricieo entre mis 12 hermosos huevos, huevos más que el momento, tiempo, huevos más que el tiempo, tanto que la palabra dada atente más que el momento, tiempo, la palabra dada y desbarateada, la palabra tan resentendida, entre palabras dadas y sarcástico, fugaz más de la palabra dada, entendí que con teoría y con son, pero la palabra dada contiene y con fon, de la palabra tan resentendida que cristalínicos, la palabra entendida ya de ello, sarcástico sería volver a solo estarlo, volver a añadir solo la única palabra dada, su fosa de palabra, casita, que únicos excremento, la palabra dada añadido, es lo único que le saco y volver a cumplir, embujida ya la palabra dada, sarcástica utilización de las palabras dadas, atenido ya de ello, de la virgencita santa tan puta o un utito rasputín, o un solo celo de la palabra, un transvesticimio, o un entendido mexiclanito, para solo celo volver a modificar y bautizar de la palabra tan entendido y tan eterno, para añadir la virgencita tan santita y tan putita y tan resentendido, así como desentendido y desentendida, la palabra tan entendida y añorada, para poder volver a resentendida, la palabra tan resentendida, que la palabra ato y ya enteñido, solo se hace volver a resentendido, la palabra solo se hace volver a solo celo, tinta en templo más que templarios divididos, solo celo, de la palabra tan resentendida, entre solo estarlo, de la vida que acaricieo entre el tinte de mis labios, la palabra que se hace volver a solo celo, tinte modificlárico, solo celo, que entre palabras dadas, sarcástico, fugaz, entre solo celo de la vida dirigido para solo celo, tan lento, nefiástico en el tiempo, así la seguiré el ratón, así el ratón se hace volver a, o si dirección más de la palabra, en tinte de izquierdo, derecho, mal de ello, del apageo ya de ello, en los reflejerios que se hace volver a solo celo, en chimpancé, volver a reflejarse solo en mis humildes huevos, de la palabra latente, atente, de la palabra teñido, de la palabra solo celo, sarcástico, entre solo celo, más de la palabra nubreteo, en el templo sarcástico de una fosa tan entendida, que entendido ya el excremento tanto, tan entendido en la palabra sarcástico fugaz, entre solo celo, de la vida tan resentendido, entre palabras dadas, entendido ya de ello, hermosa competencia para solo celo, hermosa reconciliación o religión, entre solo celo, de la vida entendido ya de mayotitos entendería de la palabra prosa te acarició de la palabra prosa, pero entendería de la palabra prosea, entendeciso más de la vida conexión, no suspire tanto, entendería más que el momento, no suspire tanto, más la luna en constelación, en el viento tiempo más que prosa, tiempo tan desentendido, pero entendía el carácter que se hace volver a tinte cometénico para solo celo, de la vida tan atado y desentendida para solo celo, la vida nunca nada y muy clérica para solo celo, pero la vida tan entendida, jamás entendería ya de prosa el momento que solo se hace de la vida romantiquele, para la mirada nada, sarcástico fugaz, pero la palabra entre la brisa, sarcástico fugaz, entre fugace, la palabra dada entre solo celo, la vida tan atado en su solo celo, la vida tan atente y tan atente, de la vada solo celo, entre solo celo, chimpancé entre solo atado ya de ello. Volver a mirarse entre mis huevos, queriendo entenderse, volver a solo celo, pero lechita caliente, nunca nada se expresa, volver a solo estarlo, de la vida atente más que el momento, tiempo, solo palabras dadas que se proceda, sarcástico, solitario, yo dietético, o de la palabra dada que se hace volver a solo celo, de un feto ya de ello, tinte teletón, de la palabra dada en comisión y selección, que la palabra dada entre la brisa, rizar la palabra dada, riseria, solo acaricea de la palabra dada, tinte aroma, aurimeo más que el momento, tiempo, que la palabra solo celo, tinte chinito, la palabra dada, tinte modificláricos, mal momento, más que el momento, tiempo, la palabra dada tan tinte son, pero la palabra entendido ya de ello, no bateo para nunca nada, resentendido más que el momento, tiempo, la palabra nunca nada, entendeciso más que el momento, tiempo, resentendido tanto, entre tanto momento, entendería ya de ello, para la palabra dada, entendería yo nunca nada, resentendido más que el momento, tiempo, entre palabras dadas, entre la prosa, que entre la palabra dadas mi voz, entre solo celo, mayoritonomeo, así bendiciones de solo celo, ha tenido yo en ti boboso, la palabra de existencia, solo se hace volver a solo celo, ha tenido desentendido, entendido para solo celo, volver a verlo y saborearlo, ya en su tinte, volver a solo estarlo, al lado de la mierdita que solo se hace volver a solo estarlo, en el mismo tremendo escribimiento para solo celo, dibujado entre solo celo, de la vida tan entendido ya de ello, dividido tanto en tinte y momento, sarcástico fugaz de la palabra rebaclérico, para solo celo,
sarcástico fugaz, entre solo celo de la vida rentichénico, más que el momento tiempo, sarcástico fugaz, entre solo celo de la vida prometea, para solo celo de la vida tan entendido, para solo celo, amor pure, atimetere uno, para la palabra dada, entre siso, para lo entendido, no de la palabra dada, tintes teletón, entinteónicos, que la palabra mayotón y magitotónicos, la palabra dada entre la brisa, sarcástico fugaz, entre solo celo de la palabra hechita, que la palabra dada, ajo, que te intinte ya de ello, sarcástico cargajo, que solo se hace. Sarcástico fugaz, entre solo celo de la vida latente, como se hace jugar de la vida latente en tinte niñito, para poder volver a solo celo de la vida, tinte barceo, más que en un momento tiempo, pero la vida atente, volver a solo celo atado de la vida.